rakyat ataupun warga Indonesia ni dia sangat memegang kepada Pancasila. Korang boleh bergaduh soal politik, korang boleh bergaduh soal agama, tapi dalam Pancasila mereka sangat bersatu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Oke guys, ketemu lagi kita, dan hari ini saya ingin bercerita, ngobrol terkait dengan sejarah kemerdekaan Indonesia. Adalah perjalanan yang panjang dan juga penuh perjuangan dan juga pengorbanan untuk mencapai kemerdekaan daripada penjajahan asing yang ada di Indonesia ini. Dan pada bulan ini guys, bulan Agustus, Indonesia akan menyambut kemerdekaan pada 17 Agustus, manakala Malaysia akan menyambut kemerdekaan pada 31 Ogos juga. Jadi dalam video pada kali ini saya ingin mengimbau kembali bagaimana kemerdekaan Indonesia ini dan pengalaman saya dan juga pengalaman rakan-rakan lain ke Indonesia pada tahun lepas menyambut HUT RI itu sendiri di Indonesia, di Jakarta, di Monas, dan juga dalam beberapa waktu itu selama seminggu di sana kami telah menjelajah beberapa tempat yang ada di Indonesia. Dan pada kali ini, di video kali ini saya juga ingin melihat sedikit ya video daripada seorang rakan YouTuber Malaysia juga, yaitu Khairul Jamain. Kepada yang baru ketemu channel ini guys, kalian boleh subscribe juga, like, share, dan komen. Banyak info-info yang bermanfaat daripada beliau dan pengalaman beliau ketika merasai sambutan Hari Merdeka Indonesia itu. Dia juga ke sana. Jadi yuk guys, kita semak dulu video ini. Nanti saya akan memberi pandangan, ulasan, dan juga saya akan menceritakan sedikit pengalaman yang ketika berada di sana. Yuk guys, tanpa berbasa-basi kita semak dulu video ini. Pasal negara tetangga kita atau negara jiran kita, Indonesia, aku ada pengalaman berada di sana pada bulan Ogos dan melihat sendiri dan merasai sendiri mereka menyambut hari kemerdekaan diorang pada 17 Ogos 1945. So memang menariklah. Mungkin aku dapat buat sedikit perbezaan atau persamaan antara Malaysia dan Indonesia dalam menyambut hari kemerdekaan. So masa aku dekat sana, aku turun dekat Jakarta. Dekat Jakarta tu aku relax dalam 3 ke 5 hari kot kalau tak silap aku. Aku lepak sana, aku pergi dekat Old Town dia, Old Town Jakarta, jalan-jalan sana, cari barang-barang, orang kata barang-barang rare dekat sana. Lepas tu pergi dekat Institut Kesenian diorang dekat Jakarta. Yelah, round macam Jakarta macam orang datang Jakarta, round macam biasa kan. Sambil tu jumpa kawan-kawan lama aku. Lepas tu aku teruskan perjalanan aku naik kereta api pergi ke Bandung. Yang masa ke Bandung tu adalah hari di mana orang kata hari kemerdekaan mereka. So menarik lah. Apa benda yang menariknya dekat sini? Kau boleh lihat di setiap kampung ataupun di segenap jalan akan ada bendera merah putih. Diorang bukannya dipaksa tau untuk pacak bendera merah putih, tapi mereka dengan sukarela ataupun dengan orang kata dengan hati diorang gantung. Setiap kampung ada, setiap kampung meriah, dan setiap kampung ada pertandingan dan juga orang kata dan juga ada cara sambutan tersendiri mengikut budaya. Itu yang menariknya, sebab aku pernah kerja bahagian korporat. Kalau korang nampak bangunan-bangunan kedai atau bangunan besar yang gantung bendera tu, itu adalah disebabkan kau kena gantung, kau kena paksa gantung. Aku rasa macam dekat Indonesia tu, diorang ada jiwa patriotik diorang tu sangat-sangat kuat berbanding Malaysia. Macam kita dulu banyak lah, macam dekat sekolah kita pegang bendera Malaysia. Aku pun sama. Lepas tu kita nampak kereta-kereta, teksi dengan bendera Malaysia. Tapi sekarang makin lama sangat makin kurang. Tapi dekat Indonesia mereka still maintain kan. Dan sambutan merdeka kita pun biasanya berada di sama ada Dataran Merdeka ataupun di Putrajaya, pertunjukan dan sebagainya. Tapi dekat Indonesia ni setiap kampung ada acara diorang. Bila hari merdeka ni ada acara panjat galah lah, main sukaneka lah, mengikut Ini betul guys, yang panjat galah, sukaneka, dan juga macam-macam guys. Dia di dalam setiap kampung tuh memang akan ada acara, mungkin acara wajib lah kan untuk sambut kemerdekaan di Indonesia ini. Cuma kami hari itu
tidak sempat ya, kami tidak sempat untuk ikut acara itu. Sebenarnya kami mau juga ikut acara yang macam naik panjat macam panjat pokok pinang yang begitu tuh. Nah, yang iyalah lomba lari macam-macam lah kan. Nah, kita dengar dulu dia punya Sesuaian kampung dan pengalaman. budaya mereka lah. Aku masa aku first sampai tu, aku memang terkejut gila. Satu terkejut macam aku nampak semangat patriotik diorang ni dari kalangan anak muda macam aku ni, sebab aku bergaul dengan anak muda kan, sampailah ke orang tua sangat-sangat kuat. Mereka sangat pegang soal Pancasila. Diorang ada Pancasila. Aku rasa mungkin Pancasila tu kalau dekat Malaysia macam rukun negara. Kita rukun negara pun kita tak memperketatkan kan. Sebab tu ada orang yang langgar rukun negara ataupun yang masih orang kata memandang enteng kepada rukun negara. Tapi mereka, rakyat ataupun warga Indonesia ni, dia sangat memegang kepada Pancasila. Korang boleh bergaduh soal politik, korang boleh bergaduh soal agama, tapi dalam Pancasila mereka sangat bersatu. Sebab tu aku macam, wah, aku respect lah macam mana mereka memupuk orang kata semangat patriotik dan semangat orang kata kenegaraan tu yang sangat kuat. Sebab kau akan rasa lebih sayang kepada negara kau. Ini pengalaman aku masa dekat sana lah yang aku boleh ceritakan. Sebab aku pergi dekat Bandung, aku merasai pengalaman tu dekat Bandung, tapi bukan dekat tengah-tengah kota Bandung Maksud dia bukannya dekat bandar Bandung tu, tapi aku masuk ke kawasan kampung sebab ada kawan aku orang Malaysia yang tinggal dekat sana. Sebab dia buat kajian dekat sana lah. Dia ada link dengan universiti dia lah, Universiti Bandung dengan Universiti Malaysia, UMS. Dia orang hantar student orang dekat sana. So aku jumpa kawan aku dekat sana, ditumpangkan aku tidur. Lepas tu aku sendiri tengok proses dia macam mana mereka bergaul dengan orang tempatan, macam mana orang tempatan sana sambut dan menunjukkan bahawa hari kemerdekaan yang diorang sambut ni dengan penuh bangga. So satu benda yang aku respect lah compare. Kalau kita dekat Malaysia mungkin 31 Ogos tu kita duduk rumah relax kan, semua tengok TV, tengok perarakan dekat TV. Tapi mereka macam aku cakap tadi, setiap kampung ada orang kata mainan ataupun sukaneka yang diorang bawa dengan experience ataupun pengalaman yang sangat bagus, yang aku boleh rasa macam, oh, kalau Malaysia boleh buat macam ni memang sangat bagus lah. Maksud dia kita ada satu benda ataupun kita ada satu hari yang kita kenangkan dengan bangganya bahawa kita adalah sebagai rakyat Malaysia. Itu salah satu perbezaan yang aku nampak lah. Sebab aku rasa dari segi orang kata memupuk semangat patriotik ataupun kewarganegaraan ataupun kenegaraan ni, kita patut lebih belajar dengan negara Indonesia. Macam mana dia orang kata apa, memupuk dekat setiap orang ataupun setiap warga negara dia bahawa Pancasila tu adalah amat penting, iaitu menghargai negara korang itu adalah lebih penting. Sebab aku jumpa dekat luar, ada orang Malaysia yang dekat luar yang travel dekat luar yang aku jumpa, dia kutuk Malaysia sendiri. So aku macam tak faham lah kan. Engkau orang Malaysia, kau pergi luar, kau bawa lah nama baik Malaysia. Ini kau pergi luar, lepas tu kau kutuk Malaysia dekat Muhammad Saleh tu apa semua. So aku macam, kau patut cerita benda yang best lah kepada orang luar supaya orang luar tertarik untuk datang dekat Malaysia. Tapi bila kau cerita benda-benda yang tak best, itu satu masalah lah bagi aku. Sebab aku rasa kita as a backpackers, aku sebagai as a backpackers dulu lah travel, aku memainkan peranan sebagai duta kecil untuk mereka datang dekat Malaysia lah. Sebab untuk merasai sendiri keindahan alam kita, makanan dan keramahan rakyat Malaysia tu sendiri. Tapi bila kau kutuk dekat luar, dia jadi masalah. Dia jadi, aku pun kalau contohlah orang mana contohlah kalau orang France, orang Perancis datang kat aku, dia kutuk negara dia sendiri depan aku. So aku pun rasa tak best. Aku pun rasa macam, kenapa Mamat ni kutuk negara sendiri kan? Kau sepatutnya promote negara kau pada aku kan, sebab aku seorang traveller dulu. Kenapa kau kutuk negara kau sendiri? Dia konsep dia lebih kurang macam tu lah. Tapi itulah, kita dari segi patriotik tu, dari segi orang kata sayang terhadap negara tu, kita masih kurang. Aku harap mungkin kita boleh belajar sedikit demi sedikit dari negara Indonesia ataupun negara tetangga kita. Untuk rakyat Indonesia yang menonton video ni, terima kasih sebab memberi layanan terbaik kepada aku semasa aku melihat sendiri dan aku merasai sendiri bagaimana kamu menyambut hari kemerdekaan kamu pada 17 Ogos 1945. Terima kasih. Tak silap aku tu tahun 2017. Kalau tak silap aku pergi sana. Apa-apa pun, terima kasih sebab support. Jumpa lagi untuk next episode. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Bye-bye. Okay guys, itu pengalaman
saudara Khairul Jamain, seorang traveler YouTubers juga daripada Malaysia, dan melihat sendiri pengalaman yang dia ceritakan itu sama seperti apa yang saya rasakan juga ya, di mana nasionalis yang diajarkan kepada anak-anak Indonesia yang di bawah umur-umur yang bawah junior sampailah ke orang dewasa, itu sebenarnya memang telah masuk ke dalam jiwa setiap anak-anak yang ada di Indonesia. Itulah tidak heran guys, ada anak-anak Indonesia kan yang umur dalam 5 tahun, 6 tahun itu sebenarnya mereka sudah hafal ya lagu Indonesia Raya dan juga lagu Pancasila tuh. Mereka hafal, mereka boleh laungkan, dan kedekatan mereka dengan negara Indonesia itu apabila tibanya waktu sambutan putri ini, mereka di kampung-kampung sama seperti yang dikatakan oleh Khairul Jamain ini ya, mereka di kampung-kampung itu seperti menyambutnya bukan karena paksaan ya, bukan karena paksaan, tetapi dengan kerelaan hati mereka membuat suka nikah dengan cara untuk memeriahkan lagi bahwa kemerdekaan itu bukan senang untuk dicapai. Nah, itu yang ada dalam pikiran mereka. Begitu juga dengan ideologi Pancasila, sebenarnya itu sudah mengalir dalam jiwa dan diri setiap masyarakat yang ada di Indonesia itu. Dengan kebersatuan di konsep Pancasila itu ada 5 kan. Kalau di Malaysia ini dipanggilnya rukun negara, tapi Pancasila ini kalau melihat kepada 5 konsep ini, disitulah rakyat dan masyarakat Indonesia bersatu padu. Lain lagi penyatuan dari segi bahasa Indonesia itu sendiri sebagai penyatuan juga, tetapi Pancasila adalah asas teras pada kebersatuan mereka, walaupun berbagai suku, agama, ras, etnik dan sebagainya yang melibatkan mungkin 1000 suku lah yang ada di Indonesia ini. Jadi apa yang diceritakan oleh saudara Khairul Jamain ini memang tepat sekali, bahwa semangat patriotik yang ada di segenap rakyat Indonesia itu begitu kuat sekali guys, begitu kuat sekali ya, sebab kita boleh nampak tuh di Malaysia dan di Indonesia. Sebab saya sudah pernah sendiri ke Indonesia menyambut putri itu. Saya boleh bandingkan sebenarnya keadaan di Malaysia dan juga Indonesia. Cuma di Malaysia memang ada sambutan, memang ada di setiap daerah itu ada sambutan kemerdekaan juga ya pada 31 Ogos itu, tetapi tidak sehebat apa yang sambutan di Indonesia. Sebab di Indonesia dia daripada kampung-kampung, kemudian ada acara sukaneka, kadang-kadang sampai malam sambutan itu berjalan. Kalau di Malaysia ini yang pagi itu saja perarakan sambutan oke, selesai gitu. Tetapi di Indonesia mungkin seminggu sebelum mereka sudah membuat sukaneka, ada yang lomba lari, ada yang panjat pinang, ada yang macam-macam lah sukanekanya kan. Jadi itulah cara itu berbeda-beda, tetapi tetap Malaysia ini dan juga Indonesia, setiap rakyatnya tetap memegang teguh bahwa mereka tetap dengan identiti negara, setiap negara itu sendiri. Macam saya orang Malaysia, saya tetap identiti orang Malaysia, tetap berwarga negara Malaysia, walaupun kita menceritakan kebaikan dan juga memuji negara Indonesia, itu tidak berarti kita ini berpindah ke warga negara, tidak guys. Tapi itu sebagai perkongsian kita sebagai rakyat negara Malaysia dan Indonesia, kedekatan kita itu, persahabatan kita itu, yang mana yang kebaikan yang pernah kita nampak secara realitasnya, yang kita sudah alami, itu kita perlu ceritakan untuk menjadi contoh teladan yang baik kepada masyarakat yang belum memahaminya. Jadi kadang-kadang persepsi orang yang belum pernah mengalami situasi yang sebenar ketimbang dengan orang yang sudah mengalami, sudah punya pengalaman, itu berbeda sedikit cara penyampaian dan penerimaan orang yang mendengar dari persepsi dan juga situasi.
itu perkara yang berbeda. Jadi mudah-mudahan perkongsian daripada channel Khairul Jamain, daripada saya sendiri dan juga rekan-rekan lain YouTuber yang pernah ke Indonesia itu melihat sendiri keadaan bagaimana sambutan putri Indonesia yang sangat-sangat menarik dan satu keunikan dan luar biasa bagi diri kami pada tahun lepas. Begitu guys. Jadi mungkin kalian juga punya pandangan sendiri terkait dengan sambutan pada tahun ini. Sambutan pada tahun ini guys, tidak tahu lagi lah dapat lagi pergi Indonesia kah menyambut yang putri ini ataupun mungkin akan pergi ke hujung tahunnya. Doakan saya ingin ke Indonesia lagi, doakan insyaallah nanti akan ke Indonesia juga. Jadi mudah-mudahan Malaysia Indonesia akan tetap kekal kebersamaan dan juga silaturahmi tetap terjalin walau dengan apapun ujian, apapun cabaran yang mendatang. Oke guys, sampai kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.